Mektepke qatnadıq biz birge, doslarım xoshlasqısı kelmey. Toǵızınshını pitkerer gezde, xoshlasıw keshesin ótkerip, attestat qolǵa alǵanımızda, ustazlarımız da bizge hayran, er jetip qalǵanımızǵa. Ustazlarımız da bizge hayran, er jetip qalǵanımızǵa. Klasslaslarım, saǵınıshlarım, xoshlasqım kelmeydi, meniń doslarım. Klasslaslarım, saǵınıshlarım, xoshlasqım kelmeydi, meniń doslarım. Ózimdegi quwanısh jaslarım, keshirińler bolsa eger ayıp. Sonda da, sonda da, doslarım, jılamay, jılamay xoshlasayıq. Sonda da, sonda da, doslarım, jılamay, jılamay xoshlasayıq. Assalawma áleykum, áziz doslar. Burınǵı Kúybishev, yaǵnıy aytqanda, házirgi Jalpaq elatında búgin úlken bayram. Búgin 2026-jıl 31-may. Usı elatta tuwılǵan jigit-qızlar, 1969-jılı tuwılǵan jigit-qızlardıń usı Kegeyli rayonǵa qaraslı nomer 4-sanlı mektep pitkergenine 40 jıl bolǵan eken. Mine, 40 jıllıq bayramlar bárshege qutlı bolsın. Bársheni usınday bayramlarǵa jetkere bersin. Klasslaslarım, saǵınıshlarım, xoshlasqım kelmeydi, meniń doslarım. Klasslaslarım, saǵınıshlarım, xoshlasqım kelmeydi, meniń doslarım. Klasslaslarım, saǵınıshlarım, xoshlasqım kelmeydi, meniń doslarım. Klasslaslarım, saǵınıshlarım. Al, assalawma áleykum, xalqım. Búgin mine bizler 1986-jılı usı nomeri 4-mektepti juwmaqlaǵan balalarımız. Mınaw bizlerdiń barlıq usı klasslaslarımız. Búgin mine Quda qálese bári tolıq kelip atırıptı. Hám oqıtqan ustazlarımızdıń bir sálemine sálem bereyik. Hám oqıǵan imaratımızdı kóreyik dep usı jerge bárimiz jıynalıp atırıppız. Mına 1986-jılı usı mektepti pitkerdik. Minekey, usı mına qasımdaǵılardı, mına qurdaslarımız barlıǵı bir klasslarda oqıǵanlarımız. Usınday merekeni shólkemlestirgen bárshe jora-joldaslar, qurbı-qurdaslarımızǵa raxmet aytamız. Qudayım, elimizde usınday baxıtlı kúnler kóp bola bersin. Keleshektegi aldaǵı waqıtlar hám ele usınday ushırasıwlardıń bir neshshesin ótkergeymiz, Qudayım. Hámmeńizge bir jaqsı densawlıq tileymiz, bir elimiz tınısh, usınday baxıtlı kúnlerimiz bola bersin hámmede de. Nomer 4-sanlı mektepte 1986-jılı pitkergen, mine, oqıwshı jaslar jıynalıp atırmız. Bunda tiykarǵı maqset, mine, bizler pitkergen ana mektebimizge bir sálem bereyik, ustazlarımızdıń jáne bir márte aq pátiyasın alayıq degen úmitte, mine, búgin kelip atırmız. Mine, usı sebepten, mine, ustazlarımızǵa, marhum ustazlarımızdıń jatqan jerleri jaylı bolsın. Mine, házirgi waqıttaǵı bar ustazlarımızǵa bekkem densawlıq tileymen. Mine, solardıń arqasında usı dárejege jettik. Mine, usı dárejege jettik. Mıń da bir raxmet aytamız. Mine, bir qızıqlı waqıyalardı aytatın bolsaq, mine, bizlerge tálim-tárbiya bergen, mine, birinshi ustazımız Turımbet aǵa. Endi Turımbet aǵa qattıqol boldı, biraq degen menen usı qattıqollıǵınıń arqasında, mine, usı dárejege jettik dep oylaymız. Sonıń menen birgelikte, mine, Aytmurat aǵa bar edi, mine, mısal ushın, Seksenova Raya apa, mine, házir kiyatırıptı. Nemis tilinen berdi. Sol nemis tilinen bergen waqıtta meniń ele házir mektepti pitkergenime 40 jıl bolǵan bolsa, ele sonıń bergen bilimlerin men ayta alaman. Mısal ushın, bizlerge sanawlardı úyretti nemis tilinen. Mısal ushın, men házir aytıp bere alaman. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht, neun, einundzwanzig, dreiundzwanzig. Mine, demek, usınday bilim bergen, mine, ustazlarımızǵa mıń da bir raxmet aytaman. Mısal ushın, mine, Sabırbay aǵa bar. Mine, ximiya páninen berdi. Sabırbay aǵamız, mısal ushın, ximiyalıq elementler bar. Mısal ushın, mine, házir Jáne bir márte aytaman, sol 40 jıl bolsa da, mısal ushın, sol ximiyalıq elementlerdi bilemen. Aytıp bereyin. Mısal ushın, vodorod, litiy, natriy, kaliy, mıs, rubidiy, ceziy, altın, gúmis hám taǵı da basqa. Mine, usınday ustazlarımızǵa mıń da bir raxmetlerdi aytaman. Ózim de házir 30 jıl dawamında ustazlıq kásibinde islep atırman. Mine, balalarǵa tálim-tárbiya berip atırman. Men usı oǵada quwanıshlıman. Mine, aldımızda ustazlarımız, mine, doslarımız aman bolǵay. Minekey, húrmetli qurbı-qurdaslar, ustazlar, jigitler, qızlar, klasslaslar. Minekey, búgin pitkergenińizge 40 jıl bolıp atırǵan eken. Ilayım, sol 40 jıllıq bayramlarıńız oń bolsın. Ilayım, izi dawamlı bolǵay. Endigi waqıtlarında 45 jıllıq, Qudayım, 50 jıllıq, 55, 60 jıllıqlarında da usınday hámmemiz kúlip oynap, tórt kóz túwel mektepti bayramlay bergeymiz. Minekey, Qudayım mına ustazlarǵa da bilim bergen, kúsh-ǵayrat bergey. Sonsha bilim berip, sonsha shákirtlerin tárbiyalap atırǵan ustazlarımızǵa da mıń-mıń raxmet. Hámmemiz aldımızda aman bolıń, Qudayım, baxıtlarımızǵa saw bolıń. Bárqulla oynap-kúlip usınday júre bergeysizler. Jáne bir márte 40 jıllıqlar oń bola bersin. Al, mine, búgin 69dıń oqıwshılarınıń 40 jıllıq merekesi bolayın dep atırıptı. Hámmege oń bolsın. Qudayım hámmege densawlıq, usınday jaqsı kúnlerde ushırasıw nesip ete bersin. 45 jıllıq, 50 jıllıqlarda usınday bayramlarda otıra bereyik. Hámmege oń bolsın bayram. Assalawma áleykum, húrmetli oqıwshılar. Mine, búgingi keshemizdiń sebepshileri, 69-jıl tuwılǵan balalar, 85-86 oqıw jılında oqıw pitkerip, mine, búgin ana mektebine, ustazlarına sálem beriwge, ózleriniń 40 jıllıq keshesin belgilewge jıynalıp atqan ekensiz. Qudayım, kesheńiz qutlı bolsın, ómir jasıńız uzaq bolsın, denlerińiz saw bolsın, bala-shaǵalarıńız aman bolıp, sol más bolıp, usınday jaqsı kúnlerde, yubileylerde ushırasa beriw nesip etsin. Sonday yubileylerińiz dawam ete bersin, Qudayım, 50 jıllıq, 60 jıllıq. Hámmeńizdiń awızbirshiligińiz bekkem bolıp, denlerińiz saw bolıp, bala-shaǵańızdıń aldında aman júrgeysiz. Ómirdiń eń shiyrin ótken demlerin, balalıqtıń shoqlıq erkeliklerin, mektep jıllarında esteliklerin, bárin bir esleyik, klasslaslarım. Xatlardı tasıdıq talay qızlarǵa, teńelgen júzlerin ay-juldızlarǵa, janı da tigip juwan nazlarǵa, tuńǵısh muhabbat dep, klasslaslarım. Saǵındım, saǵındım jaslıq jılların, aytayıq jıynalǵan kewil sırların. Qaydasız jaslıqta ósken doslarım? Saǵındım sizlerdi, klasslaslarım. Saǵındım, saǵındım jaslıq jılların, aytayıq jıynalǵan kewil sırların. Qaydasız jaslıqta ósken doslarım? Saǵındım sizlerdi, klasslaslarım. Bala edik, muǵallimdi kúydirgen, qapa qılıp, jónsiz qabaq úydirgen. Waqıt bolsa ozǵır eń júyrek eken. Úlkeyip qalıppız, klasslaslarım. Al, ana mektebimizge xosh kelipsiz. Qádemlerińiz ullı bolsın. Hámmege mektepti saǵınıp kelgeni ushın raxmet sizlerge. Bizlerdi de saǵınǵan shıǵarsız. Bayramıńız qutlı. qutlı bolsın hámmege. Ámin. Baxıtlı uzaq úyler bolsın. Ámin, raxmet. Ámin, raxmet. Al, kelip atqan qádemleriń qutlı qádem bolsın. Sol 30 jıldan keyin, 40 jıldan keyin, minekey, ózlerimizdiń mektebimizge kelip bir ustazlarǵa sálem bereyik, mektebimizdi kóreyik dep kelip atsa, raxmet. Mine, qalǵan jaǵınan sol 50 jıllıq, 60 jıllıq, 70 jıllıqlar kelip hámmege bir nesip etsin. Sol jaqsı kúnde usınday quwanıshlı kúnler menen júre berińler. Raxmet. Mektep pitkergenimizdiń 40 jıllıq ushırasıw keshesine, doslar menen diydarlasıw keshesine xosh kelipsizler. Ushırasıw keshesi qutlı bolsın. Shańaraqlarıńızǵa baxıt tileymen. Hámmeńizge densawlıq tileymen. Raxmet. Búgingi bayramıńız hámmeńizge qutlı bolsın. Qádemlerińiz qutlı qádem bolǵay. Hár jılı, jańa, hár jıl emes endi. Endi 40, 50, 60 jıllıqlarda da ushırasıw bárimizge nesip ete bersin. Búgin ana mektebińizge 40 jıldan keyin kelip atqan ekensiz, Qudayım, kelgen qádemlerińiz qutlı bolsın. Mına diydar nesip ushırasıp atırsız bir-birińiz benen. Sol barlıǵı oń bolsın. Usınday jaqsı kúnlerde, usınday yubileylerde ushırasa beriw, kórise beriw nesip ete bersin. Hámmeńizge bekkem densawlıq tileymen. Bala-shaǵańızǵa amanlıq tileymen. Denlerińizdiń sawında, bala-shaǵańızdıń aldında más bolıp júre bergeysiz. Usınday bir 50, 60 jıllıqlarda ushırasa bereyik. Ómirdiń eń shiyrin ótken demlerin, balalıqtıń shoqlıq erkeliklerin, mektep jıllarında esteliklerin. Assalawma áleykum, assalawma áleykum, húrmetli ustazlar hám oqıwshılar. Búgin mine aytadı ǵoy, haq jolında kim saǵan úyretse hárip, onıń xızmetin hasla bolmas qaytarıp deydi. Bir hárip úyretkenge ustazǵa 40 jıl sálem berseń de az deydi. Mine, búgin burınǵı Kúybishev elatı, házirgi Jalpaqjap elatında úlken bayram. Búgin 2026-jıl, 31-may. Búgin tariyxta qalatın, sebebi usı elatta 1969-jıl tuwılǵan jigit-qızlar, mine, aradan 40 jıl ótip mektep pitkergenine diydar kóriseyik, ana mektepke sálem bereyik, ustazlardı kóreyik dep, mine, bayram shólkemlestirip atır. Búgingi 40 jıllıq bayramlarıńız bársheńizge qutlı múbárek bolsın. Ilayım, sol 40 jılıńız 40 jıllıqqa ulasıp, 50 jıllıq, 60 jıllıqtan tórt kóz túwel, bawırıńız pútin, denińiz saw bolıp, bayramnan bayramǵa qartaymay, aqlıq aqlıqtan shawlıq súyip, shawlıqtan quwlıq súyip, usınday aldıńızda ustazlarıńız aman bolsın deymiz. Búgingi bayramlar qutlı bolsın. Endi, húrmetli ustazlar hám oqıwshılar, endi, álbette, bul bes kúnlik dúnyada hámmemiz hám miymanbız. Keshinen bersin deymiz. Búgingi jetken hám bar, jetpegen hám bar. Sol dáwirlerde oqıtqan ustaz nuraniy, marhum ustazlarımız hám birge oqıǵan doslarımız bar eken. Solardı bir minut orınlardan turıp eslep alsaq, sodan keyin bayramdı baslandıramız. Eń áweli sóz bası. Eń áweli sóz bası ustazlardıń, doslardıń aǵlası. Neshshe jıllar ótse de yaddan ketpes. Oqıtqan ustazlarımız, birge oynaǵan doslarımızdıń tulǵası. Mine, ruwxları shad, topıraǵı torqalı, iymanı joldas bolıp, qábirleri nurdan bolsın deymiz. Sol dáwirlerde oqıtqan, birinshi klasstan tórtinshi klassqa deyin oqıtqan marhum ustazımız Turımbet Eshimbetov ustazımızdıń ruwxı shad bolsın. Jáne de birinshi klasstan tórtinshi klassqa deyin oqıtqan ustaz aǵamız Tolbay Elmanov aǵamızdıń ruwxı shad bolsın. Qala berdi, sol dáwirlerde klass basshı, klassruk bolıp ustazlıq etken marhum ustaz aǵamız Qalbay Zulqanderov marhum ustazımızdıń ruwxı shad bolsın. Qala berdi, jáne de klassrugimiz bar eken, Shaydagúl Xalıqnazarova ustazlarımızdıń ruwxı shad bolsın. Shadigúl, keshiresiz, Shadigúl. Qala berdi, mine aytadı ǵo, raxmet. Sol dáwirlerde birge oynap ósken, birge mektepte oqıǵan doslarıńız bar eken, ruwxı shad bolsın. Mine, Xojabekov Ómirbay aǵamız bar eken, doslarıńız ruwxı shad bolsın. Sultanmuratov Aymurat aǵamızdıń ruwxı shad bolsın. Áwezov Baxtiyar marhum doslarıńızdıń ruwxı shad bolsın. Xojalepesov Baxtiyar deydi, solay ma? Esnazarov Abat, Ómirbekov Qoylıbay marhum doslarıńızdıń ruwxları shad bolsın. Shınıbaeva Toydıq dostıńız bar eken, marhum. Esbergenova Ramuza, Baynazarova Lalaxan marhumlarıńız, ne doslarıńızdıń hám ustazlarıńızdıń ruwxı shad bolsın, topıraǵı torqalı bassın. Bizlerdi bir yad qal dep kóterip qoyıp atqan shıǵar, qalǵan jaǵı amanshılıq toylar bolsın dep bir minut yad qalamız. Raxmet, otırsańız boladı, saw bolıń. Al, búgingi bayram настроениeni túsirmeymiz, qutlı bolsın deymiz. Búgingi bayram keshesine jıynalǵan ustazlar, mine, usı elatta 1969-jılı tuwılıp, 1976-jılı birinshi klassqa qádem taslap, 1986-jıl, 10 jıl dawamında usı mektepte tálim, bilim alıp, mine, ustazlarımızdıń tilegin esiteyik, ana mektepke barıp sálem bereyik degen oqıwshılar jáne bir márte qutlı bolsın deymiz. Birinshi shańaraq ustazıńız ata-ana bolsa, ekinshi muǵallim deydi ǵoy. Ózi ustazlıq degen iyne menen qudıq qazǵanday mashaqatlı kásip deydi. Neshe jıllardan keyin seniń oqıtqan oqıwshıń bir kásiptiń mamanı bolsa, meniń shákirtim dep maqtana alasań deydi. Sol aytqanday, búgingi bayram keshesin házir sol dáwirlerde usı mektepte basshı bolıp islegen biziń Qaypanov Qabıl aǵamız búgingi bayram keshesin ashıp beredi. Bayramlar qutlı bolsın. Shapalaq urıp qoyayıq. Assalawma áleykum, húrmetli oqıwshılar. Mine, zat ishinde bir sálem berip alayıq, húrmetli ustazlar, hámmeńizge. Mine, búgingi baslap atqan jaqsı merekeńiz qalǵan jaǵınan yaqshı ótsin. Keleshekten usınday bayramlardı ótkeriw hámmege buyırsın. Hámme qatnasıwshı bolayıq. Jáne bir nárse yadıma túsip turıptı. Búgin shıǵıp atırıp, attestatıńızdı ashıp kórgen bolsańız, attestattaǵı eń direktor degen podpis biziki edi. Eń birinshi meniń podpis qoyǵan oqıwshılarım sizler. Mekteptiń direktorı bolıp. Solay ma? Kóbisi bilmeytin shıǵar, kórinbey qalǵanlar. Hátte kórinbey. Mine, waqıttıń ótiwi demde 40 jıl bolıptı. 40 jıl endi, ne deydi, bir dáwir. 30 jıl esaplaydı da. Ata-anań bir dáwir deydi ǵoy. 30 jıl esaplanadı. Sonnan ótip ketti. Boladı, hámmeńiz aman-saw, mine, tórt kóz túwel. Mine, bayramnan atap atırmız. Bayram jáne qutlı bolsın. Sizler bala-shaǵańızdıń aldında, semyańızdıń aldında aman bolıń. Sizlerdiń ul-qızlarıńız aman bolıp, sizlerden hám yaqshı azamat bolıp, eldiń belgili ul-qızları bolsın. Men sonıń menen birge búgin mına nege qatnasıp otırǵan ustazlar bar. Olardıń hám shańaraqlarında bekkemlik tileymen. Bala-shaǵasınıń aman bolıwın. Hámmeniń toyı bolsın. Toyda ushırasayıq. Raxmet hámmege. Raxmet, Qabıl aǵamız jaqsı tilekler menen basladı. Endi sol dáwirlerde zavuch bolıp islegen biziń Sabır Lepesov aǵamız kelip otır. Búgingi bayramlar qutlı bolsın. Jáne bir márte assalawma áleykum. Mine, sizlerdi kórip bir hámmemiz hám quwanıp atırmız. Endi bul ómir óte beredi. Minekey, aradan, minekey, usı pitkergennen keyin, minekey, 40 jıl waqıt ótipti. Sonıń ishinde, mine, qatarlarıńızdan ketip atqanlar bar eken, minekey, eslep atırmız. Raxmet. Endi bular, sizlerdiń ishińizden ele sol 40 jıldan beri bir kórispegenlerińiz hám bolıwı múmkin. Sol búgin sol birinshi ret kórisip atqanlarıńız hám bolıwı múmkin, sol pitkergeli. Mine, bul qalǵan jaǵında qatarıńız azaymasın. Sol hámme waqıtta sol tórt kóz túwel, sol keyingi yubileylik jaslardan bir yubileylik keshelerdi hám ótkeriw hámmeńizge bir nesip ete bersin. Mine, ul ósirip atırsızlar, sizler hám qatarǵa qosılıp bir shańaraq bolıp atırsızlar. Sol shańaraqlarıńızda amanlıq, tınıshlıq, ul-qızlarıńızdıń qızıqların qostarlarıńız benen teńdey kórińler. Mına qatarda otqan ustazlarımız hám, ustazlarımızǵa bekkem densawlıq, shańaraqlarında amanlıq, tınıshlıq, sol qalǵan jaǵında bárińizge de bir jaqsı kúnler tileymen. Raxmet hámmeńizge de. Raxmet, saw bolıń, salamat bolıń. Keshe bir ustazlar aytıp atır da, al, 40 jıllıq baslap atıpsız, ustaz, pálen kún degennen beri tayarlanıp júrmiz, bir saǵınadı ekenseń dep atır. Sonday házirgi waqıtta húrmetli demalısta nuraniy ustazlarımız aman bolsın. Álbette, óziniń óz dáwirinde oqıtqan oqıwshılardı kórgisi keledi, qanday boldı dep, kórmegenler hám bar shıǵar ishinde, ya. Al endi mine, nuraniy sol dáwirlerde oqıtqan ustaz apalarımızdan hám bir apadan tilek esiteyik. Odan keyin házirgi jas bolsa da usı mektep basqarıp atqan biziń mine Qádirbay inimizden hám odan keyin esitsek, ya. Apalarımızdan birińiz ayta ǵoyıń. Bayramlar qutlı bolsın. Assalawma áleykum, ustazlar. Sálem, oqıwshılar. Qalaysız? Xosh keldińiz. 40 jıllıqtı, 40 jıllıq keshesin ótkiziwge kelip otırǵan ekensizler. Qudayım qutlı bolsın, oń bolsın, denlerińiz saw bolsın, semyalarıńızda awızbirshilik, densawlıq, baxıt tileymen. Mına ósirip atırǵan ul-qızlarıńızdıń rátin qosaǵıńız benen teńdey kórip, olar da sizlerden jaqsı balalar, qızlar bolıp jetilsin. Raxmet kelip otırǵanlarıńız ushın. Mına muǵallimlerdiń denleri saw bolsın, Qudayım. Raxmet. Awa, yaq, endi qalǵanlar ókpelemesin dep aytıp aldıq ǵoy. Matematika muǵallimi bolǵan eken, solay ma? Awa, biziń Ziybash apam, ne? Ziybash Aldambergenova deydi, bárekella. Al endi jas bolsa da, házir mına Qabıl aǵamızdıń usı neshshe ustazdıń shákirti, házirgi waqıtta usı mektepti basqarıp atır, direktor basshı, mine, Qádirbay inimizden búgingi bayram keshesine arnalǵan tilekti esitemiz. Bayramlar qutlı bolsın. Assalawma áleykum, húrmetli ustazlar hám miymanlar. Sizlerdi búgingi 40 jıllıq bayram keshesi menen shın júrekten qutlıqlayman. Shańaraǵıńızǵa amanlıq tileymen, jumıslarıńızǵa tabıs tileymen. Mine, búgin ustazlarǵa sálem bereyin kelip atqan Qudayım Alla, sizlerge mıń-mıń raxmetler aytamız. Sol mektebimizge kelip turıń. Bıyıl mine 40 jıllıq bolsa, 50 jıllıq, 60 jıllıq kóriw nesip etsin. Sol basıńız buzılmay aman júrgeysiz. Úylerińizde toy bolǵay, jumıslarıńızǵa tabıs tileymen, mártebelerińiz bálent bolǵay. Raxmet, saw bolıń, salamat bolıń. Álbette, hár bir ata-ana óziniń perzentinen yamasa hár bir ustaz óziniń oqıwshılarınan raxmet dep tilek esitkisi keledi. Sol aytqanday, házir mına jerde usı búgin 40 jıllıqtıń iyeleri bolıp atqan mine oqıwshılarıńız ǵoy sizlerdiń. Solardan hám bir eki adam ya úsh adamnan bir tilek esitsek, biziń Bekmurat aǵamız shıqsın. Bekmurat aǵa bar ma? Kele ǵoy. Odan keyin Qálbiyke menen Dilbar deydi. Kele ǵoyıń. Qızlardan eki adamnan, balalardan bir adam tilek ayta qoysın. Al, bayramlar qutlı bolsın. Raxmet. Awa. Endi bunıń ishinde muǵallim bar ma, ustaz? Men muǵallimmen. Solay ma, yaǵnıy? Bárekella. Assalawma áleykum, húrmetli ustazlar, húrmetli, minekey, klasslaslar, klass qızlar, balalar, minekey. Mine, búgin mektebimizdi bir esleyik, barıp kóreyik, ustazlarǵa bir sálem bereyik dep shólkemlestirip atırmız. Quda qálese, bir jaqsı ótsin, mazmunlı ótsin. Minekey, mına Qáwlibek aǵa, Sabır aǵa, Ray apalardı, mine, ustazlardıń bárin kórip atırmız ǵoy, awılda, awıldamız hámmemiz de. Toylarda kóremiz, merekelerde kóremiz, biraq mektepte kórip, bayaǵı oqıtqanları yadımızǵa túsip, bir basqasha bir kózqarasta bolıp atırmız da. Bir júregimiz bir basqasha bir sezip turıptı búgin. Mına 40 jıldan beri kórmegen qızlar bar eken, ustazlar, ne? Jigitlerdiń hám birewlerin kórmegen ekenbiz, ne? Mine, 40 jıl bolǵan bolsa, 40 jıl bolǵan bolsa, mektepti pitkergenimizde. Mekteptiń bosaǵasın, usı mektep emes, o jaqta, arı jaqta kishkentay mektep bar edi, birinshi, bir etaj, ne? Sol mektepke bizler bardıq, odan keyin jetinshi klassta ma, altınshı klassta ma, mına jerge keldik. Bir neshshe adamlar pitkerdi, neshshe ustazlar mına jerde jaqsı insanlardı ne qıldı, jetilistirdi. Mine, xalıq xojalıǵınıń hámme tarawında jaqsı xızmet qılıp atırıptı jigitler. Mine, 69-dıń, 86-da pitkergen bolsaq, mine, qızlar, jigitler, minekey, hámmesi bir eldiń bir rawajlanıwı ushın, xalıqtıń rawajlanıwı ushın ózleriniń bir úleslerin qosıp atır. Bári sol miyneti, ustazlardıń sol miyneti sol. Mine, 50 jıl degen bir yarım ásir, ne? Usı jerde men, jańa Ibrayım Yusupovtıń qosıǵı bar ma? Qızlardı kórip esime alıp atır da, qartayıw hámmege nesip etsin. Ibrayım aǵanıń qosıǵı bar ǵoy, ómirdiń kóbi ketip, azı qaldı. Túlki dúnya jetkizbey, nazı qaldı. Jaslıǵımda kúydirgen sánemlerdiń kempir kóylek ishinde nazı qaldı, deydi. Sol aytqanday, qartayıw nesip etsin. Marhamat. Qálbek ayt. Minekey, húrmetli ustazlar, búgin sebep penen mektepke keldik. 40 jıl hámmege qutlı bolsın. Qudayım, mına ustazlarımızǵa raxmet, balalarǵa raxmet, usını shólkemlestirip, sóytip hámmeni ushırastırıp, birew-birew menen diydarlasıp atırmız. Qudayım, sharshamań, raxmet, hámme densawlıq bolsın, ushırasıp turıw hámmege buyırsın, densawlıq bolsın. Assalawma áleykum, húrmetli ustazlar, qádirli klasslaslar. Bizler ushın búgin ullı toy desek te boladı. Ne ushın degende, 40 jıl degende birinshi márte ushırasıp atırıppız. Mektepti pitirgenimizge 40 jıllıq yubiley menen sizlerdi shın júregimnen qutlıqlayman. Ustazlar, sizlerge úlken minnetdarshılıǵımdı bildiremen. Áytewir, bizlerge bilim berdińiz, waqtında baqırdıńız, urıstıńız. Jaqsı kórgenińizden hámmesi, bizlerdiń rawajlanıwımız, bilimimiz, bilimdi alıwımız ushın hámmemizdi usı qarlıǵashlarday qılıp ushırıp jiberdińiz. Mine, hár kim óz kásibiniń mamanı boldı dep oylayman. Usı 40 jıllıqtı shólkemlestirip atırǵan qız-jigitlerge de ózimniń minnetdarshılıǵımdı bildiremen. Bir márte kórmegen doslarımız da bar eken. Saǵınısh sezimleri menen kórisip, minekey, diydar kóristik. Hámmeniń úyine zor amanlıq, elimiz tınısh bolsın deymen. Ustazlarǵa mıń-mıń raxmet. Raxmet. Raxmet, raxmet, saw bolsınlar. Ha, otıra qoyayıq. Raxmet. Al endi aytadı ǵoy, poezd ótedi, qaytadı kesh, ómir ótedi, qaytpaydı hesh deydi ǵoy. Búgingi kúnińiz, búgingińiz hám tariyx, kúnegi. Ótken kúnińizdi aylanıp kelmeydi. Erteń Alla berse, 50 jıllıqqa jetkizse, búgingi kúni hám eslep otırasız, bayaǵı 40 jıllıqta mınanday qıldıq ǵoy dep. Soǵan jetkersin deymiz. Al endi aytadı ǵoy, óli sıylaǵan bay bolar, el sıylaǵan biy bolar deydi. Búgingi marhum ustazlarımızdıń hám marhum doslarımızdıń úyinen adam kelgen bolsa, solarǵa sawǵamız bar. Olardan hám bir-bir tilekten esiteyik, usı búgingi bayramǵa arnalǵan. Turımbet Eshimbetov ustazımızdıń úyinen adam bar ma? Birinshi klassta oqıtqan. Joq pa? Tolıbay Elmanov ustazımızdıń úyinen adam bar ma, joq pa? Onda sawǵalar bolsa úyine aparıp beriledi. Sol dáwirlerde klass basshısı bolǵan Qalbay Zulqanderov. Kel aǵa. Shadıgúl Xalqnazarova keldi me? Kel. Kele qoyıń. Al endi mına doslardan da bir-eki úyinen kelgen adamlar bolsa shaqırıp qalayıq. Sol dáwirlerde birge oqıǵan Xojabekov Ómirbay aǵanıń úyinen kelgen adam bolsa kelińler. Sultanmuratov Aymurat. Oqıy bereyin, úyinen kelgen bolsa kele beriń. Áwezov Baxtiyar. Úyinen kelgen adam bolsa keliń. Xojalepesov Baxtiyar. Eger joq insanlar bolsa, úyine aparıp beriledi sawǵalar. Esnazarov Abat. Bar ma? Bermey turıń, házir tilek aytıp, sodan keyin. Esnazarov Abat. Ómirbekov Qoylıbay. Kele qoyıń. Shınıbaeva Toydıq. Esbergenova Ramuza. Baynazarova Lalaxan. Kele qoyıń. Kelip turıp alayıq. Al endi mına, házir mına súwretlerdi bereyik qolına, sodan keyin bir tilek aytsın. Qayaqta sawǵaların? Súwretti, keyin sawǵalardı. Mına doslar, qollarına bereyik sawǵalardı. Keyin bir tilek, hár qaysısınan bir tilekten esiteyik, ustazlar tárepten bir adamnan. Marhum doslardan bir adam tilek ayta qoysın. Mına jerge tatırlasıp turıp alayıq, qáne, berilew, berilew turayıq. Berilew, ey. Qáne, berme, jaqınlay qoyayıq. Al, bere qoyıń, sawǵaları barǵa, joqlarǵa úyine jetkerip beredi. Sawǵaların beriń, qollarına beriń, uslap tursın. Baxtiyardıń betinen, Baxtiyardan kelgen bar ma? Xojalepesov. Podarkasın ber qasına. Aymurat úyinen bar ma? Bere ǵoy. Toqtap turasız. Aljastırmań. Súwretlerin beriń. Qarap. Súwretti jaqsılap uslap tur, bılay qaratıp. Mına ustazlarǵa, marhum ustazlardıń hám nesin, sawǵasın. Keledi ǵoy házir mine. Marhum ustazlardıń nesi, sol úyinen kelgen adam. Ustazlardıkın hám beriń, marhum ustaz. Qalbay aǵa menen Shadıgúl apa emes pe? Qalbay aǵamız benen Shadıgúl apań. Ustazımız Qalbay aǵa menen Shadıgúl apań izinen. Yoq. Qalbay aǵa, sol ǵoy aytıp otırǵan. Atlı bolsın. Al, onda mına klassruktıń úyinen kelgen bir insannan tilek esitemiz. Al, keyin mına birge oqıǵan doslarınıń úyinen kelgen adamnan bir adamnan tilek esite qoyayıq. Assalawma áleykum, húrmetli ustazlar hám klasslas qurbı-qurdaslar. Minekey, búgin bir 40 jıllıqqa jıynalǵan ekenbiz. Bársheńizdi usı 40 jıllıq yubiley toyı menen qutlıqlayman. Semyalarıńızǵa amanshılıq. Qudayım, sol jaqsı kúnlerde ushırasa bergeymiz. Áweli mına ustazlarımızǵa mıń-mıń raxmet aytaman. Usınday dárejege, usınday nege jetkergen ustazlarımızǵa alǵıslar aytamız. Minekey, biziń ákemiz de waqtında ustaz boldı, klassruk boldı. Qudayım, sol eslep atqanlarıńız ushın kóp-kóp raxmet. Qudayım, sol hámmeńizdiń shańaraǵıńızda jaqsı niyet, toy bola bersin. Siz hám balańıń atınan aytıp jiberiń, sonıń menen toy ekinshi. Assalawma áleykum, qımbatlı oqıwshılar, húrmetli ustazlar. Mine, búgin 40 jıllıq yubileydi belgilep atqan ekensiz, hámmelerińizge oń bolsın. Mine, ólilerdi sıylap, jaslarıńızdı sıylap, usınday qılıp húrmetin jayına qoyıp atqan ekensiz, hámmeńizge raxmet. Jatqan jerleri jaylı bolsın, topıraqları torqa bolsın. Bayramlarıńız jáne bir márte oń bolsın, aman bolıń bala-shaǵańızdıń aldında. Assalawma áleykum, húrmetli ustazlar. Búgingi 40 jıllıq ushırasıw keshesin berip atırǵan ájaǵalarımız, ájapalarımız, búgingi ushırasıw keshelerińiz qutlı bolsın, semyalarıńızda amanshılıq bolsın, jumıslarıńızda tabıs. Ustazıńızdı eslep, eske alıp, sıylap atırsız, ilayım, sizlerdi Allanıń ózi sıylasın. Hámmeniń semyasına amanshılıq bolsın, búgingi ushırasıw keshelerińiz qutlı bolsın. Mektepke barıp sawǵa. Al, raxmet, otırsańız boladı, raxmet. Mına jerde otırıptı ustazlar, pán muǵallimleri, basshı bolǵan, solarǵa sawǵa bar deydi. Birinshi sawǵamız, mine, Qabıl aǵa, Qaypan aǵamızǵa sawǵası bar. Shapalaq urıp qoyayıq, shapan kiygizip, мощный qılıp. Aw. Aw. Odan keyin Sabır aǵa Lepesov sawǵası. Sabır aǵa Lepesov, ákeliń sawǵanı. Kiyindiriń. Awa. Artınan men oqıy bereyin de, áste jawap beriń. Keyin bir qatara súwretke túsip qoyadı. Ulbosın Bekniyazova, rus tili muǵallimi bar ma? Ulbosın Bekniyazova. Ziybash Aldambergenova bar ma? Mati muǵallim. Ziybash apaǵa beriń. Raya apa Seksenova. Nemis tili muǵallimi bar ma? Awa. Nemis tili muǵallim beriń jańa. Raya, awa, Raya apaǵa beriń. Tazagúl Esbergenova, russkiy muǵallim, rus tili muǵallim. Sizdiki me? Aha. Ya? Ulbosın Bekniyazova, rus tili muǵallim berildi. Raya Seksenova berildi me? Tınıshlıq saqlayıq. Tazagúl apa Esbergenova, russkiy muǵallim berildi me? Awa, Tazagúl apaǵa beresiz. Liza Erejepova deydi, matem muǵallim. A, berildi me? Minabbar apa Hakimova. Aldıń ba? Boldı ma? Endi mendegi boldı, qalǵanları bolsa ózlerińiz beresiz. Kelinbegen bolsa, aparıp beresiz. Bolǵan joq pa? Al, húrmetli ustazlar, oqıwshılar, usınıń menen mekteptegi usınday bir jaqsı tileklerimiz juwmaqlandı. Qalǵanın Xalqabadta jaylasqan Payızlı toyxanamız, Orın mákanda oynaymız, kúlemiz, tilek aytamız. Hámmege raxmet. Klasslarǵa baramız, siz klasslarıńızdı bir maydan kórseńiz boladı. Hámme sawǵalar qutlı bolsın. Bir dostım bar, esletedi balalıqtı. Bir dostım bar, úyretedi danalıqtı. Kóriskende ótken kúnnen sóz aytamız. Saǵıntırdı, saǵıntırar balalıqtı. Bir dostım bar, esletedi balalıqtı. Bir dostım bar, úyretedi danalıqtı. Kóriskende ótken kúnnen sóz aytamız. Saǵındırdı, saǵındırdı balalıqtı. Hey, dostım, dostım, saǵındırdı, saǵındırdı balalıqtı. Hey, dostım, dostım, saǵındırdı, saǵındırdı balalıqtı. Bir dostım bar, alıslardan kele almay júr. Bir dostım bar, elge sálem bere almay júr. Hár bir insan tuwǵan jerin saǵınadı. Tuwısqannan bir xabarın ala almay júr. Bir dostım bar, alıslardan kele almay júr. Bir dostım bar, elge sálem bere almay júr. Hár bir insan tuwǵan jerin saǵınadı. Tuwısqannan bir xabarın ala almay júr. Hey, dostım, dostım, saǵındırdı, saǵındırdı balalıqtı. Hey, dostım, dostım, saǵındırdı, saǵındırdı balalıqtı. Tartsa daǵı bul táǵdirdiń zil shanasın, insan bilmes ómiriniń óz shamasın. Dúnya, dúnya deyip tınbay júgiredi, umıtadı geyde ata hám anasın. Tartsa daǵı bul táǵdirdiń zil shanasın. Assalawma áleykum, húrmetli ustazlar hám klasslas doslarım. Minekey, búgin bir diydar nesip, hámmemiz bir 40 jıllıqqa jıynalıp atqan ekenbiz. Hámmeńizdi usı 40 jıllıq yubiley menen shın júrekten qutlıqlayman. Minekey, eslep hámme, baya 76-jıl birinshi klassqa oqıwǵa kelip edik, 86-jılı pitirdik usı mektepti. Hámme, Qudayım, sol eslep atqan ekensiz, hámmeńizge usı bayram qutlı bolsın. Semyalarıńızǵa amanshılıq, Qudayım, usınday jaqsı kúnler nesip ete bersin. Ustazlarımızǵa mıń-mıń raxmet. Hámmeni usınday dárejege jetkergen, usınday kamalǵa keltirgen ustazlarımızǵa raxmet. Al, bayramlar jáne bir márte qutlı bolsın, 40 jıllıq bayramlar. Uwılǵa de. Xat jazǵandı ǵoy sen, kimge xat jazǵansań, qáne? Kimge xat jazıp atırsań? Xat jazǵan. Táǵdirdiń zil shanasın, insan bilmes ómiriniń óz shamasın. Hámmeńiz aman-saw kele ǵoydıńız. Házir kishkene toqtap, barlap alayıq, kim bar, kim joq. Awa, barlap alayıq, sodan keyin shıǵasızlar. Onı ne qılayıq, ulıwma turǵızayıq pa, ulıwma. Balalar, keshigip qalmaysa, áne, ne qılasań endi? Olar bir retke ruxsat, otıra ber. Ya, bir retke ruxsat, otıra ber. Keshigip keldik, bes balamız da, mine, awıl. Awa, awa. Úshewimizden keshigip keldik. Hámmesine papkasın berdim dep berip atır. Qundız ishindegi kitaptı partańızǵa tógip jibergende maǵan bergen ǵoy. Men de kóterip turıppan da. Ishindegi kitap bar, kótere almaydı. Ana kishkentay bolsa da, ana Yusuf kóterip turıptı ǵoy. Awa, sen óziń kishkentayıńda bolsań, ayaǵı. Sóytip atırıptı da, sóytip ar jaǵında Baxtiyar tiye bersin. Marhum bolıp ketti ǵoy. Muǵallim, ol házir kóterip turǵan menen ol keshe telejkige asıldı, deydi. Bári tayaq jeydi ǵoy. Sol waqıtları, sol waqıtları birewdi birew satıw bar da, endi satadı. Aytayın dep keshigip kelgen. Qızıqlardan eken. Qanday jaqsı, ya, 40 jıl deydi. Negizinde, mına Kolledjde, mine, institut, universitetlerde oqıǵan joralar basqa, doslar, mekteptegi doslar basqa. Sebebi mektepte 10 jıl sizlerdiń balalıq waqtıńız solar menen keshkende sol waqıtta. Sonıń ushın sizler sol waqıtlardı umıtpaysız. Sol waqıt eń jaqsı dáwirler. Endi studentlik altın dáwir dep aytadı, durıs. Biraq ol altın dáwir esińdi bilip ketkennen keyingi dáwirde, sen уже institutqa, universitetke barǵanda esińdi bileseń. Hámmesi sol esińdi bilgen waqıtta. Mına balalıqtaǵı suwǵa shomılıp, topıraqqa awnap, qızlardıń kishkentay jańaǵı skakalka oynap, teppek oynap ósken doslar, ol basqasha ol. Voleybol oynap, awa, qashan, awa, sonda. Awa. Soǵan dep. Ay, tınısh otır, Baxıt, shashınan tartpay. Baxıt pa? Ay, Baxıt, Muhabbat aytajaq shıǵar onda saǵan. Awa, sol ǵoy. Sol ǵoy. Endi barladı, ne qıldı, sóytip bolıp, úyge tapsırmanı kim shıǵardı dedi da. Hesh kim shıǵarmaǵan úyge tapsırmanı. Men hám shıǵarmaǵanman da. Sóytip men temanı, ne, esaptı jazdım, keyin úydegini jazdım da. Sóytip bolıp, hámmeni sorap atır, sorap atır. Hesh kim shıǵarmaǵan. Sóytip bolıp, maǵan ayttı, Zulxan dep shıq dedi doskege. Doskege shıqtım. Sóytip, esap shıǵar dedi. Hám jazıp shıǵardım, awa dedi. Sóytip, kitaptaǵını jazıp bolıp, keyninen shıǵarıp kettim ǵoy, bılay qaray, ne? Kitaptıń doskede shıǵarıp kettim. Sóytip bolıp depsem, úsh esap, úsh esap hám durıs ta. Sóytip, ketip baratıp shıǵarıp kettim. Sonda 5 aldım da. 5 ta. Awa. Sóytip, maǵan eń qızıǵı, klasstıń balaları, qızları ókpeleydi da. Sen baǵana shıǵarmadım dep aytıp ediń, ne berip turǵanda óleseń be? Jazıp alǵan dep. Ya? Sonı berip turǵanda óleseń be, jáne bir zat pa dep. Aw, men doskede shıǵardım desem, isenbeydi hesh kim de. Degen waǵım edi ǵoy. Sol mektepte jańa bilesiz, avgustte sabaq bólistiredi muǵallimlerge. Sol pitkerip kelgen jılım sol eki 10-klasstı maǵan Qabıl aǵa, sen oqıtasań dedi da. Men qorqıp kettim, haw, olar 10-klass náhán oqıwshılar ǵoy. Men olardı oqıta almayman, qorqaman dedim da. Ne qorqasań, olar sendey adam. Qorqpaysań, oqıta ber dedi. Sóytip, yaqshı dep, táwekel dep oqıw basladıq ǵoy. Endi men o waqıtta ana mektepte de orıs klassta, universitette evropeyskiyde oqıdım. Men qaraqalpaqshanı qalay endi bularǵa túsindire alaman, qalay ayta alaman? Biraq eplep mına qasımdaǵı ustazlar, apalardan soradıq, sóytip úyrenip kettik-aw, oqıttıq. Endi sol aytajaǵım, jańa baǵanaraqta Qabıl aǵa ayttı ǵoy, men attestatıńızda eń birinshi podpisim sizlerde dep. Sonday birinshi ret qolıma jurnal alıp, klassqa kirgen sizler boldıńız da, sizler oqıwshılar, 69-jılǵılar. Sol baǵana aytqan da eslep otırdım, men hám sol eń birinshi qolıma jurnal alıp kirgen oqıwshılarım sizler edińiz dep, ne? Awa, sóytip, áytewir, eplep pitkerip shıǵardı ǵoy. Endi bilmeymiz qanday. Esap shıǵarıp atqan gezleri plyus rovен dep ózińiz aytıp kettińiz. Awa, awa. Sol gezde men европейский gruppada oqıdım dep. Yadıńızda ele. Bir sózlerim, bir sózler esime de túspey qalatın edi, sóytip, keyin bir keyingi waqıtta esime túsken waqıtta aytıp ketemen dep aytatın edim sizlerge, biraq eplep túsingen shıǵarsız-aw, endi bilmeymen, довольныйсыз ba, недовольныйсыз ba, usı dárejege jettik, ne bolsa da 40 jıl waqıt ótip ketipti. Adamnıń ótip baratqan ómiri, izińde endi qartayarsań degen, biraq sizler hesh ózgermegensiz, sol burınǵıńız burınǵı, bárińiz sulıw bolıp, мощный bolıp keldińiz, balalar, qızlar, hámmeńiz. Tek endi atlarıńızdı, kittay familiyalarıńızdı aljastırıp turdım baǵana kórisken waqıtta. Házir biraq otırǵan waqtıńızda bárińizdiń familiyalarıńız esime túsip atır. Ya, ol seni sirá jaqsı tanıyman. Endi tanıp atırman, hámmeńizdi endi bilip atırman, endi tanıp. Kórgennen keyin esime túsip atır da hámmeńiz. Sonday boladı. Qudayım usınday jaqsı kúnlerde ózlerińizdiń arańızda awızbirshilik buzılmay, ushırasa beriw nesip etsin. Bir dostım bar, esletedi balalıqtı. Bir dostım bar, úyretedi danalıqtı. Kóriskende ótken kúnnen sóz aytamız. Saǵındırdı. Ótedi balalıqtı. Bir dostım bar, úyretedi danalıqtı. Kóriskende ótken kúnnen sóz aytamız. Saǵındırdı, saǵındırdı balalıqtı. Hey, dostım, dostım, saǵındırdı, saǵındırdı balalıqtı. Hey, dostım, dostım, saǵındırdı, saǵındırdı balalıqtı. Bir dostım bar, alıslardan kele almay júr. Bir dostım bar, elge sálem bere almay júr. Toqtap tur, podarkımdı bereyin. Oybay, Alla. Ay, júrse, kete bersin, ma. Áwmin, áwmin. Máyli, júr. Ay, toqtap turshı, ay. Ne, asıǵa ber. Áwmin, áwmin. Sol sizlerdiń pátiyańızdı alayıq dep, awa. Awa, awa. Áwmin, áwmin. Raxmet. Alla jetkersin. Áwmin. Oy, Alla. Sizlerge bergen ekensiz, Quday taala saǵan máńgi bersin. Áwmin, áwmin. Quday sıylasın. Áwmin, ma. Raxmet, raxmet, Aynanay. Aha. Haw, ketip qaldı hámme. Ma, ma.